Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar kawan-kawan semuanya? Semoga kalian dalam keadaan sehat walafiat dan tidak kekurangan sesuatu apapun. Oke, di video kali ini saya akan menunjukkan bagaimana caranya menyadap tanaman laos ya. Untuk apa kita sadap tanaman laos? Untuk mengambil airnya ya. Nah, airnya ini kita sadap dan nantinya akan keluar air dari batangnya. Nah, perlu kita ketahui bahwa tanaman laos ini airnya bisa untuk obat ya, obat herbal untuk anak-anak ya, baik itu dia masih bayi ataupun balita. Biasanya air laos ini digunakan untuk obat batuk dan sariawan pada anak. Nah, bisa kita lihat ya kawan-kawan, tanaman laosnya tumbuh subur ya. Nah, ini bekas sadapan saya kemarin ya kawan-kawan. Untuk menyadap air laos ya, kita perlu siapkan bahan ini ya, pisau, plastik, dan tali plastik ya. Nah, itu dia kawan-kawan bekas sadapan kemarin. Oke, lanjut langsung saja kita sadap laosnya ya. Nah, yang pertama harus kita lakukan adalah memilih tanaman laos ataupun batang laos yang besar ya kawan-kawan. Usahakan yang tinggi ya, atau yang panjang. Jadi kalau dia batangnya besar dan tinggi, mudah-mudahan air laos yang didapatkan akan cukup banyak ya. Nah, setelah kita pilih yang besar dan panjang, maka kita siapkan dulu alat dan bahannya ya sebelum kita sadap. Usahakan ambil minimalnya 3 batang ya kawan-kawan, supaya air yang didapat cukup banyak. Ini bekas sadapan kemarin, cuman airnya sudah kita ambil ya. Nanti kita tampilkan videonya di akhir video. Nah, yang sudah kita sadap seperti ini kita lepaskan kembali supaya tunasnya tumbuh kembali dan suatu saat bisa kita sadap lagi ya kawan-kawan. Oke, langsung aja kita mulai. Yang pertama, setelah kita pilih maka 3 batang tersebut kita ikat. Usahakan ikat yang kuat dan rapat ya kawan-kawan. Nah, setelah kita ikat, maka selanjutnya kita bersihkan dulu daun-daun yang ada di bagian depan ya, bagian pucuk. Daun yang dibersihkan kira-kira 10 cm ya dari pangkal ikatan. Dan setelah bersih maka kita potong pada bagian pucuknya. Nah, cara memotongnya meruncing seperti ini ya kawan-kawan.
supaya air yang keluar banyak. Nah, setelah kita potong, maka kita gunakan plastik ya, ukuran 1/4 kilo untuk menampung airnya. Kita ikatkan pada bagian pucuk ya. Masukkan plastiknya pada bagian pucuk, kemudian kita ikatkan. Ikat yang kuat ya kawan-kawan, supaya tidak lepas dari tanaman laos tersebut, supaya airnya tidak tumpah. Nah, setelah ini selesailah cara menyadap laos ya. Kita hanya tinggal menunggu keesokan paginya ya. Oke kawan-kawan, nah ini adalah hasil sadapan kemarin sore ya. Itu adalah murni air dari tanaman laos. Air ini sangat herbal ya kawan-kawan, dan rasanya pun sangat segar. Sangat bagus untuk bayi dan balita ya, untuk mengobati batuk dan sariawan. Bisa juga untuk panas dalam. Nah, dari 3 batang seginilah hasilnya ya kawan-kawan, cukup banyak dan bisa digunakan untuk beberapa kali minum ya kawan-kawan. Oke kawan-kawan, mungkin hanya itu yang bisa saya bagikan. Mudah-mudahan video kali ini bermanfaat untuk semuanya, dan jika dirasa bermanfaat mohon dibantu like, share, dan subscribe ya. Terima kasih.